afin de plaire. Car vouloir plaire cache parfois la peur de n'être pas suffisant. Depuis toujours, l'amour se penche vers un miroir imaginaire. Il ajuste son visage, polit ses mots, corrige son propre reflet. Il veut être vu, mais surtout il veut être admiré vraiment. Cette fin de plaire est ancienne comme la peur d'être seul. Elle naît d'un doute silencieux. Suis-je suffisant tel que je suis? Alors on ajoute, on embellit, on gomme ce qui semble trop brut. On devient acrobate, jonglant avec les attentes qu'on devine chez l'autre. Cette ambition-là épuise plus que n'importe quelle bataille physique menée. Car elle n'a jamais de fin. L'admiration réclame sans cesse davantage. On plaît une fois, et déjà on craint de ne plus plaire ensuite. L'ambition de plaire est un puits sans fond, jamais vraiment comblé. Pourtant, il existe un autre amour, plus rare, plus silencieux, plus sage, celui qui ne cherche plus à séduire, mais simplement à être vrai, qui offre son visage nu, sans retouche, sans stratégie, sans calcul, et qui accepte, avec une paix rare, de ne pas plaire à tous, car on ne peut jamais être aimé de tous en restant vraiment soi. Il faut choisir, être universellement plaisant ou profondément authentique. Les deux chemins ne se croisent jamais vraiment sur le même terrain. Ceux qui t'aimeront pour ton reflet poli t'aimeront comme un objet. Ceux qui t'aimeront pour ta vérité brute t'aimeront comme un sujet. La différence entre les deux est l'écart entre exister et performer. Renonce donc, si tu peux, à cette ambition qui n'apaise jamais rien. Elle te vide sans jamais te remplir de ce dont tu as vraiment besoin. Sois ce que tu es, même imparfait, même rugueux, même incertain. Celui qui t'aimera ainsi t'aimera pour de bon, jusqu'au bout vraiment. Car l'amour qui dure n'a jamais eu besoin de plaire, juste d'être.